Perpulungen si ikelengi Tuhan, jumpa ka kita mulihi i bas perpulungen jabu-jabunta guna tanggal 28 Juni seh 4 Juli 2020. Si jadi temanta berngi enda e me ndahiken dahin pelayanen si ibuat i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Bahanta enda kari lit kaitenna ku bas periodisasi kepengurusen. Kekelengen ni Tuhan, ope si benaken perpulungen jabu-jabunta, si puji lebe Tuhan, rende kita nomor 205, ayat 1 ras ayat si peduaken. E maka, ope kita ngoge Pustaka Si Badia, mari ras kita lebe ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas berngi enda, jumpa kami mulihi ras perpulungenNdu, i bas perpulungen jabu-jabu kami secara online berngi enda. Reh Kam nemani kami ku tengah-tengah jabu kami masing-masing, demi rumah kami alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami muji Kam, megiken kataNdu, ngukurisa ras ndalankensa pe i bas geluh kami si tep-tep wari. KemahenNdu si kentisik nari erbelas nuriken kataNdu pe ajari Kam. Ngerana dage Kam Tuhan, kami enggo sikap megikensa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta ibuat i bas 1 Kronika 26, ntah pe 1 Tawarikh 26 ayat 29 seh 32. Iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rayat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penyelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser, i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rayat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Seh jenda sehna. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita ndahiken sada dahin pasti lit limitna, ya. Lit batasen waktuna. Erdakan saja lit waktuna, labo banci pagi-pagi nari seh berngi erdakan terus. Ntah pe adi napui kin ndai pagi-pagi nari seh gelap napui lalap. Lang. Kerina lit waktuna. Si penting, i bas jangka waktu kita ndahiken sada dahin e, tutus ateta ndahikenca ntah la. Mehuli nge ntah la. Kualitas pendahin e maksimal ntah la maksimal. Em si penting jadi perhatinta. Ya, e penting jadi perhatinta. Apalagi kita selaku pengurus si enggo ipercayaken Tuhan ndahiken dahinna. Tentu la banci la i je lit aspek ketutusen ate, mereken dampak mehuli, bage pe harus kami maksimal hasil pendahinta. Terlebih i bas masa COVID-19 enda, kekelengen ni Tuhan. Kerina kita pengurus, iarapken min banci erbahan program kerja si nampati ngawan perpulungenta atau anggota kategorialta masing-masing. Misalna, ya, cek kerna kesehatan ngawan perpulungen e. Cubaken pengurus ngecek uga kira-kira keadaan kesehatan perpulungenta wari arah telepon, ya. Dengka kondisi sembakona, apai si butuh dukungan sembako, misalna. Keadaan pendidikan anak-anak, ras si deban. Coba ke sungkun ka perpulungenta, apakah pelayanan online si cocok man bana, ntah offline si bentuk kertas fotokopi. Jadi hal-hal si bage rupana harus silakoken terus sehingga pelayananta senantiasa ernanam, ya, mendarat man perpulungenta. Janah man banta anggota perpulungen pe, bereken ka usulen-usulen si positif, si banci silakoken ras-ras janah erguna nampati anggota-anggotanta, bage pe kalak si deban. Sekaligus, bereken ka usulen uga cara ngelakokensa, mekanismena. Jadi la sekedar mereken usul ngenca, tapi lit ka solusi arah kita nari. Misalna, bagi ninta ndai, ya, lit min sembako i bas sektorta enda, misalna. Usul, ya. Uga carana? Uga carana? Jadi haruslah kita mereken usul. Misalna, sipepulung i bas rumah pengurus PJJ, sembako ndai. Adi kin ngasup kita 1 kilo, 1 kilo beras, adi kin 5 kilo beras, 5 kilo, adi 10 kilo, pokokna sesuai ras gegehta. Pepulung je kerina. Kenca bage, pengurus PJJ ngenen apai ngawan perpulungen si membutuhken guna ibagiken. Jadi, hal-hal si bagenda rupana, lit ka si banci nyumbangken minyak goreng, boleh. Lit ka si banci nyumbangken gula, boleh. Banci ka nyumbangken telur ayam kampung, boleh, ya. Jadi, la sekedar usul, tapi lit solusi. Bage pe i bas kaitenna bahan PJJ-nta sekali enda, kita ercakap erpalasken tema ndahiken dahin pelayanan, ya, ndahiken dahin pelayanan. Si berkaiten ras masa periodisasi kepengurusen. Kerina kepengurusen i bas gerejanta lit masa kerjana, umumna 5 tahun sekali lit pergantian, umumna bage. Lit pemilihan kepengurusen. Enda hal biasa, ya. Pergantian pengurus itu biasa. Itu biasa, itu lumrah. Tujunna gelah kerina kita ngawan perpulungen banci bergantian, ya, bergantian ngaturken dahin-dahin pelayanan i bas GBKP enda. Si penting, sedekah kita jadi pengurus, ntah pengurus kai gia gelarna, lakokenlah alu tutus, ras lit bekas pendahinta si mehuli, si banci iinget temanta si deban. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahan PJJ-nta 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32 si enggo ndai sioge kita ras-ras. I je isingetken man banta kerna pendahin kalak Lewi i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Arah bahanta berngi enda, tambah pemahamenta, maka kalak Lewi kepe labo hanya erdahin guna ngurusi soal-soal keagamaan, ya, soal-soal ibadah i bas rumah pertoton saja. Tapi arah bahanta berngi enda, banci siidah maka perkara-perkara sosial si lit i bas masyarakat Israel pe enda idahiken oleh kalak Lewi. Enda banci sinen, misalna, kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki. Ndai ikataken je kai dahinna, tugasna, maka ndahiken tugas administrasi. Ya. Muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. Jadi, labo hanya genduari ngenca kita bicara soal administrasi, ternyata masa Daud mbarenda pe soal administrasi surat menyurat enda enggo hal yang penting. Adi i bas bahasa Indonesia, pakena terjemahan pendahin kesusuren Isar ndai, e me menjadi pengatur dan hakim. Ya, menjadi pengatur dan hakim. Berikutna, kesusuren Hebron. Ya, ndai ikataken i je keteranganna maka ia kerina kalak beluh, tugasna kai? Jadi kepala administrasi agama, ya, kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat Israel arah barat Lau Jordan. Arah barat Lau Jordan. Jadi ini semacam pembagian wilayah. Adi bas bahasa Indonesia nina, kesusuren Hebron enda diserahi urusan pemerintahan Israel di sebelah barat Sungai Yordan dalam segala urusan untuk Tuhan dan segala pekerjaan untuk raja. Ya, enda ya, adi bas bahasa Indonesia. Kenca bage si peteluken, e me Jeria, e me pemimpin kesusuren Hebron. Ya. Jadi Jeria enda, e me pemimpin kesusuren Hebron, dari keluargana kenca iban penyelidiken, maka ternyata lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga Jeria nari. E maka tugasna kai? Pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat Israel arah timur Lau Jordan. Jadi, adina kesusuren Hebron ndai, arah barat, ya, Lau Jordan. Sementara adi kesusuren Jeria, arah timur Lau Jordan. E me daerah Ruben, Gad, ras Manase. I bas bahasa Indonesia nina mengawasi orang Ruben, orang Gad, dan suku Manase dalam segala perkara untuk Allah dan segala perkara untuk raja. Jadi, banci sikataken maka pendahin ntah pe tugas kalak Lewi i bas 1 Kronika 23 ayat 4, je ikataken buena 6.000 kalak, kalak Lewi. Dahinna e me menangani semua urusan keagamaan dan pemerintahan. I bas tradisi Israel, masa si e, labo lit perbedaan antara hukum agama ras sipil. Hukum Allah adalah hukum Israel. Aturen Dibata jadi aturen Israel. Alu istilah rusur teokrasi. Ya, ras tentu saja kerina dahin e idahiken alu tutus ate. Kekelengen ni Tuhan, i bas lit tugas si enggo sialoken, i je lit piga-piga prinsip si perlu sitengeti. Si pertama lebe, belajar dari kalak Lewi ndai, sada keriahen si mbelin min siakap. Sada keriahen si mbelin min siakap ndahiken dahin Dibata. Jadi pengurus, apakah pengurus PJJ, pengurus kategorial, atau pengurus-pengurus gereja si deban. Ya, sada keriahen si mbelin siakap. Kita ipilih Dibata ndahiken dahinNa. Si peduaken, dahikenlah dahin e alu tutus ras tuntas. Dahiken dahin e alu tutus ras tuntas. Inget kata-kata sanga pelantiken dube. Si peteluken, sepala enggo idahiken, ya, sepala enggo idahiken, erbekas min pendahinta alu mehuli. Misal, ya, misal kita ngerana soal data anggota. Harus lengkap data anggota. Apakah kam sebagai pengurus PJJ, ntah pengurus kategorial, lengkap bas kam data anggota ndu en harus jelas. Sikap man catatanna. Kalak Lewi ndai pe idahndu, ya, salah sada pendahinna emang berkaitan ras administrasi, ras surat menyurat si penting. Jadi, gereja pe harus sikap ngaturken data anggota, administrasi keanggotaan. I bas jamanta genduari, data itu sangat penting. Data itu sangat penting. Enda me i bas industri 4.0, ya. E ka gundari kita zaman digital enda, data itu menjadi sangat penting. Misal, jelas min data kerna pendahin anggotanta. Piga si kuh, piga si la kuh, piga Permata, piga KKR. Ya, bage. Jelas ya. Piga Moriana, Mamrena, piga kalak Saitun. Adi banci seh ku tanggal lahirna ras tanggal perjabunna. Jadi arah data perpulungen e, banci melala program si ilakuken kita. Dari membaca data jemaat, dari membaca data anggota kategorial, arah e banci sibahan melala program. Misalna, si nande data ngawan perpulungenta lit kepeken bas bidang kesehatan. Banci sibahan program pemeriksaan kesehatan. Banci sibahan program pemana tentang tips hidup sehat, misalnya. Banci dilakukan. Ya, misalna, ntah arah data ngawan perpulungenta ndai banci ka i bas PJJ misalna. Nah, adi gundari PJJ arah online pe banci, la masalah. Ya, banci ka kita ngucapken selamat ulang tahun man ngawan perpulungenta, apakah ulang tahun kelahiran, ntah ulang tahun perjabun. Ya, jadi itu semua berangkat dari data. Maka em pentingna data, ya, data ngawan perpulungen. Kenca bage, si berikutna si perlu si inget, e me si keempatken, labo kerina dahin terdungi kita i bas periode enda. Bas periode si enggo ibereken dahinta 5 tahun sekali diganti, labo kerina terdungi kita. Si langa dung e pengurus selanjutna ndungisa. Maka keri dungindu i bas 5 tahun e, tidak. Lit kerina bagian-bagianta i bas ndahiken dahin e. Si pelimaken, erdahinlah sebagai sada tim yang kompak. Adi bahasa Karona nina sepengodak sepengole. Tiap pengurus harus erdahin alu kompak. Kerjasama yang baik, sepengodak sepengole. Fokus kam ku bas bidang kerjandu masing-masing. I bas kari temanta la ngasup ndahiken dahinna, kam ka harus ermeriah ukur guna nampatisa. Harus bage cara kerjanta. Jadi la hanya dung dahinta ka ngenca kedungen, dahin temanta la ka kedungen, e pe labo tim yang kompak. Jadi jaga kekompaken tim. Si berikutna, kerjasama antar pengurus. Ya, antar pengurus PJJ ras pertua diaken i bas sektorndu masing-masing. Perlu kel e. Kai keri bandu atendu program, kenca kam arih pengurus PJJ umpamana, gua akapndu pertua, gua akapndu diaken, bage rencana kami programta i bas tahun enda, coba jakapndu si kurangna, tambahi, jakapndu lebihsa kurangi. Harus begitu cara kerjanta. Bage pe, tiap pengurus kategorial kerjasama ka kam ras pertua diaken si mbidangi, ya, kategorial itu masing-masing. Jadi, bagen kita siajar-ajaren, bagen caranta sisampat-sampaten, bagen caranta guna menyempurnaken dahin-dahinta, seh maka reh ulina ras reh belangna bekas pendahinta. Janah sekali nari, adi lit pergantian kepengurusen, sekali nari e hal wajar. Ya, e hal si wajar. La lit nari je, labo lit je soal ia la layak ras la layak, lanai soal si e. Memang itu wajar, sudah waktunya diganti, gitu. Jadi si lanai terpilih ula ka ngadi engkelengi GBKP enda. Tetaplah tutus. Man si terpilih pe, kerjasama ka kam tetap ras pengurus si ndekah, gelah alu bage program kerja banci berlanjut ras saling mendukung satu dengan yang lain. Enda man banta sebagai pengurus. Genduari prinsip si perlu man banta sebagai ngawan perpulungen. Adi i bas paksana pagi Dibata milih kita, ya, seguna jadi pengurus kategorial umpamana, ya, ntah pengurus PJJ misalnya, ntah kepanitiaan si deban umpamana. Ersikaplah kita, kita harus siap. Alokenlah dahin e sue ras talentanta, sue ras potensinta. Dibata kari ngajari kita ras menyempurnakensa. Dage kekelengen ni Tuhan, iarapken kami arah berngi enda banci kita terus semangat i bas ngelai, sebab tek kita maka arah kita ipilih Dibata e la kebetulan kita kerna ipilihna, e maka selama ibereken man banta dahin e, dahiken alu tutus. Selamat melayani man banta kerina, maka melayanilah dengan hati, dengan sepenuh hati, sekalipun tidak ada yang melihat atau memuji pekerjaan kita, ada sepasang mata yang terus melihat, yaitu mata Allah. Maka erdahinlah guna kemulian Dibata ras jelma si nterem, labo guna dirinta. Terpuji Tuhan, arah periode si idalani kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo banci ibegiken kami berngi enda, pengasup kami ngertikensa ras ndalankensa i bas kegeluhen kami, gelahna arah dahin si enggo bereken Kam man kami, ngasup kami ndahikensa alu dem keriahen ukur, seh tuntas ras hasilna pe maksimal. Endam toto pengarapen kami, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. E maka genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-Endenta nomor 254, ayat 1 ras ayat si peduaken. Genduari mari sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton syafaat. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si mehuli, si enggo ibereken Kam man kami perpulungenndu kerina, ngataken bujur man bandu arah persembahen kami. Pasu-pasu persembahen enda Tuhan, kerna banci ipakeken gerejandu pe guna menopang dana-dana pelayanen i bas GBKP enda, baik tingkat runggun, klasis, bage pe tingkat moderamen. Janah Tuhanlah si ersemulih man perpulungenndu enda kerina, nambahi rejekina, seh maka malem kel atena rusur, la pernah ia kekurangen, i bas ia tetap ersembah man bandu, i bas ia tetap nehken persembahenna man bandu alu dem keriahen ukur. Bapa, i bas jam paksa enda ertoto kami kerna pengurus perpulungen jabu-jabu si lit i bas ingan kami masing-masing. Bereken Kam bana gegeh kengasupen i bas ndahiken dahin si ngulesken Kam man bana. Bage pe man pengurus kategorial tingkat runggun. Enda pe endesken kami ia ku bas tanNdu. Bage pe tingkat sektor. Gelah alu bage tetap ia ermeriah ukur ndahiken dahinndu e, Bapa. Maksimal ia ndahiken dahin e, sebab meriah kel ukurna, Dibata kap si mereken dahin e man bana. Maka tetap ia bekerja sama dengan baik, tetap ia sisampat-sampaten, ras tetap ia erpengendes man Tuhan, gelah i bas periode masa kerja si ibereken Kam, banci enda ipakekenna alu maksimal. Bage pe ertoto kami nandangi pertua diaken si jadi pembimbing man pengurus perpulungen jabu-jabu kami, bage pe man si membidangi kategorial. Endesken kami ia kerina ku bas tanNdu, Tuhan, gelah serayanndu enda pe kerina tetap ngasup ia ndampingi pengurus PJJ, bage pe kategorial-kategorial si jadi bidang kerjana masing-masing, gelah alu bage kerina kami saling bahu-membahu, sisampat-sampaten sada ras si debanna guna kiniulin dahin-dahin pelayanen i bas gerejandu. Alu bage terlayani kerina perpulungenndu, terpuji Tuhan, malem pe ate kami. Ertoto pe kami kerna anak-anak kami kerina. I bas persekolahenna, i bas perkuliahenna, persiapken masa depan anak kami enda kerina, Tuhan. Ia me pagi jadi rudang-rudang gereja, jadi masa depan gereja, keluarga ras masyarakat. E maka sampati ia kerina, i bas ia mempersiapken diri, i bas ilmu, karakter, mentalna kerina, terlebih-lebih kinitekenna, Tuhan. Persiapken gelahna ia jadi anak-anak Tuhan si handal, si terarapken katawari paksa pe. Pedauh ia kerina i bas pengaruh-pengaruh lingkungan si negatif, gelah alu bage banci ia tetap bertumbuh berkembang menjadi anak-anak Tuhan si erkemalangen man Tuhan, si kreatif, si mampu menolak pengaruh-pengaruh si la mehuli, ajaken-ajaken si la mehuli. Tetap ia erdalan i bas dalan kebenaren Tuhan. Megiken kata orang tua, rajin beribadah, bage pe senantiasa menjaga diri dengan baik. Bage pe anak-anak kami si sanga ndarami pendahin, enda pe Tuhan masu-masusa, la kap lit si metahat i lebe-lebe Tuhan, e maka tuduhken dahin si cocok, si mehuli man anak-anak kami kerina. Bage pe si enggo dikune enggo waktuna anak-anak kami enda ndatken pasangan hidup, teman geluh, enda pe Tuhan si nuduhkensa apai si sada kiniteken ras kami, si banci temanna arih-arih, si ajar-ajaren ras si keleng-kelengen ku pudi wari enda. Totoken kami pe orang tua kami Saitun, Kam si masu-masusa Tuhan, gelahna ia pe kerina sehat mejuah-juah. I bas usiana si enggo lanjut pe tetaplah berlanjut keleng atendu ras pasu-pasundu man bana. Bage pe kami selaku bapa nande i tengah-tengah jabu, selaku Mamre ras selaku Moria, pegegehi Kam kami Tuhan, i bas kami babai anak-anak kami guna tetap ernalem erpengendes man Tuhan. Seh maka malem kel ate kami i bas ndalani kegeluhen kami, perban kerina kami ras anggota jabu kami, anak jabu kami, ina kerina nggeluh i bas keleng atendu. E maka kerina keluarga kami, anak-anak kami, si ras kami tading bage pe si ndabuh ras kami, iendesken kami kerina ku bas tan Tuhan, guna mejuah-juah bagi Tuhan masu-masu kami i bas paksa enda. Bage pe kerina ngawan perpulungenndu i bas erbage-bage situasi pergumulen kami, endesken kami kerina ku bas tanNdu Bapa. Gelahna kami pe kerina tetap ernalem erpengendes man Tuhan, la kami mbiar ndalani kegeluhen enda, sebab tek kal kami maka Dibata la pernah nadingken kami. Kai pe perbeben kami, ku Tuhan kami erpengendes. I bas Tuhan lit kap serpang pulah. I bas Tuhan banci kami ndatken gegeh si mbaru, seh makana malem ate kami katawari paksa pe, sebab Dibata kap si ndampingi kami ras pegegehi kami. Bage pe i bas kami ngalaken pandemi COVID-19 enda, Tuhan sampatindu kami. Dikune lit perpulungenndu si kena PHK, si genduari sangana terganggu pencarinna, Tuhan ola kal tadingken Kam ia. Pake gerejandu, pake perpulungenndu, pake erbage-bage dalan gelahna teman-teman kami enda la ia merasa sendiri, tapi tetap lit si mperdiateken ia, baik i bas aspek sembako, bage pe i bas aspek pendidiken anak-anak kerinana. Em tandana kami si keleng-kelengen, em tandana kami si sampat-sampaten, saling bahu-membahu kami sada ras si debanna. Alu bage kerina perpulungenndu merasa aman dan nyaman, perban lit teman-teman sada perpulungen si tetap setia nemani ras ndampingisa. Bage pe totoken kami pemerintah kami, mulai Pak Presiden Jokowi, seh ku menteri-menterina kerina stafna, bage pe gubernur, bupati, wali kota, seh ku camat, kepala desa, lurah, bage pe RT RW, kerina pasu-pasundu Tuhan, gelahna ia pe bahu-membahu, kerjasama satu dengan yang lain, i bas ngelai jelma si nterem, khususna i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Rikut ras tim medis kerina pe endesken kami man bandu, gelahna ia pe sehat mejuah-juah ras isi jabuna, rikut ras aparat keamanan pe kerina. Tuhan, pasu-pasu Kam, gelahna kerina kekelengen kami enda pe tetap ijaga kawali Tuhan. Kami pe kerina rakyat si rulo enda, tetap kami jaga jarak, pake masker, ras cuci tangan. Bage pe, totoken kami kerina serayan Tuhan se-Klasis Pematang Siantar enda, pengurus PJJ, ras kategorial, se-Klasis Pematang Siantar, endesken kami kerina ku bas tanNdu Tuhan. Gelahna kerina kami tetap ngasup ndahiken dahin si enggo iampeken Kam man kami. Tek kal kami maka keleng atendu ras pasu-pasundu simpar man kami kerina. Secara khusus totoken kami, BP Runggun, i Runggun ras serayanndu kerina, ras Emeritus, i Runggun Padang Sidempuan, Serampah, ras Aek Kanopan Pulu Raja, Kam si nemani i bas dahin-dahin pelayanenna, gelah alu bage Tuhan, ia pe ras isi jabuna kerina lit i bas penemani Tuhan Dibata. Dage Bapa si melias, enem dage toto sembah kami, ibusi kerina lebe Kam kami bas salah dosa kami, gelah tetap metunggung kami ngaloken pasu-pasu ras perkuah atendu, bage pe ndungi dahin i bas periode si ibereken Kam man kami. Tetap kami kreatif i bas situasi si uga pana pe i bas ndahiken dahinndu e Bapa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka guna ndungi PJJ-nta, sekali nari sipuji Tuhan, rende kita nomor 338, ayat 1 ras ayat si peteluken. Enda pertoton Tuhan, i bas kita nutup perpulungen jabu-jabunta. Sibelasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si dat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage me dage perpulungen jabu-jabunta berngi enda, sehat kam kerina, ola bangger-bangger, salam sehat, Tuhan masu-masu. Bujur.